social media la an aja kong ke thelo je litum chichini ni penamuni tuma phanta elam pen mate tuma lamarjan pen anta lituma message pen anta lang litum along le un la pen ke rap pusta militum joy pik nona hut ke di la silitum ekdam ning ke henu pin pen anu tinta hekdam mane ning me eta son se dolo te hedi anu tinta kisung pen hedi chepa jok longji lason thak si litum non social media long ekdom chithang klong Nepal adet along lang ki thipen munitum kana hok hem red apir theben amasi ekdom lang inghan chiman derlodi ilitum thekdun long lason thot silitum me heno a video ang ton social media joine ilitum hedi ajatta chini dun lapti tinon hora per theke la ana jakong ke thelo jodi aprang prang ge ilitum na ne ha kopini lason po arjidun long chot tinon na hot ke ilitum 1 second pen silitum hedi ajatta thekdun long lap titia son lo jwa themai tum social media la Facebook YouTube along ke hedi litum ang ton the live anta litum thekdun long la silitum ekdam mane use pami nangji akime ahin an silitum use nangji laso ahin hedi litum ekdam chere pek nangji mesen ahin an silitum use dun chot nangji la anaja kong ki thelo social media platform hedi la silitum tumi het bongso inut bihek also phan lang ke so chor set bate lang ke so chidung lun also bihek lang mati dia matsi hala so parents kaning rialam nili social media long pangdak thulo angke pinang anamanitum ke rabdo na phan hedi karcha patum do piklo rabdun lo la son thotsi ni follower mate ni viewers atum penang anatum sap vet sami ke rap hedi palelo do wai biji imwe da phan pustam hedi alang tum ke rap long pon lo ning sam pik an lonon au so phan ke su da lang boy lo pu hedi karjulong pen ekdam ning arong piklo la pen ke an so se mesena khobor bang ke hedi mesena birta bang ke ilitum kaching hon nai cm doctor tuliram rong hang alang lihin penta suri ingko ya tangka parents atum phan palelo po matsin kang sam hedi ekdam mane ninga rong dun pik anlo lason thot si ilitum anutinda kachira pa phan ready lo pulo tang te hedi anutin ta kisung pen jokpo lason thot silitum kai kita ning me admission pen si do du nang ji per the long no na hoda kai pini lo ne pen apro ne thang ta chipu thek the thima thang ta pu thek thino na mat lang ke thino na mat chikli no na mat lapuso no na mat me ke cho no na mat lason pu pen hedi per thek ekdam kana hok itum 1 second ma si thek gun long lap asi do tikelitum ching ho nang ji lasika do go be phanta do mi thak mi ning klar et pen le do dun lo nang